Mamma mia guarda Oh Ma quello si è permesso pure di venire a lasciare Ma hai capito che ci stanno che puoi scegliare? Ma hai capito buono che sono andato a venire a sciogliare No ma l'hai cacciato Da meno, ora ci dico appena che mi fa una volta che ci andiamo a venire Stai sciogliando la nutella vicino a me Ma che stai? No, ora ci dico, io sono chiudi già in due ceste Non la portai più Non mi serve La carta può essere assicciata Ci hanno fatto tutta cosa Conferma? Confermato No ma non lo so E' falloci mamma, c'è sotto una cosa C'è sotto una cosa, c'è sotto la casa E poi si prende l'infezione E' capace che si concella E' un po' di canarone E' un po' di freddo non arriva E' un po' di asciugare Mamma mia Mamma mia Non ci sono due c'è Mi fai rilebile Ma hai capito la situazione? Mamma mia Non mi fai rilebile Non ci sono due c'è E' un po' di palletino Ma mamma O tu c'è il caglio di spiaggia O c'è il Natale No, c'è il caglio di spiaggia E' il caglio di c'è No, non c'è No, non c'è Ciao